Witajcie, tutaj Tomasz z tomajerc.com. Przed Wami rozpakowany już z pudła HPI Jumpshot MT, czyli wersja Monster Truck. Stosunkowo nowa konstrukcja bazująca na technologii TVP, ale o tym za chwilę. Monster Truck w skali 1:10 napędzany na tylną oś szczotkowym silnikiem Firebolt 15T, czyli 15-zwojowym. Ten konkretny egzemplarz już jutro trafi w ręce Mateusza. Mateusz ma 10 lat i myślę, że będzie miał z tym sprzęcikiem sporo zabawy, ponieważ będzie to jego pierwszy taki poważniejszy i powiedzmy prawdziwy model. I tutaj myślę, że ten jumpshot trafia właśnie w sedno sprawy. W moim przekonaniu bardzo fajny sprzęcik, jeżeli chodzi o początkujących i być może średnio zaawansowanych użytkowników. Wersja w pełni ready to run, czyli gotowa do jazdy po wyjęciu z pudełka. Na filmie widzicie teraz wszystko, co jest zawarte w pudle. Nawet mamy już włożone do nadajnika baterie, także wszystko jest załączone w zestawie. Oczywiście akumulatory, jak to standardowo bywa, może nie powalają, są to tylko nimchy i 2000 mAh, także szału nie ma. Ładowarka również nie należy do najszybszych, obsługuje tylko i wyłącznie pakiety właśnie nimch, czyli takie jak załączone. No, mamy tutaj raptem 300 mAh, także troszeczkę nam zajmie naładowanie tego pakietu, ale wszystko jest. Jeżeli mówimy o nadajniku, to jest to sprawdzona aparatura TF11. Miałem już taką kilka razy, między innymi w Blitzu. To, co jest w niej fajne, to że dobrze leży w dłoni, robi dobrze robotę, tą, którą ma spełniać. Proste urządzenie, ale mamy oczywiście tutaj podstawowe ustawienia. To, co mnie się w niej nie podoba, to taki dosyć plastikowy, może to jest dosyć dobrej jakości tworzywo, to jednak wolałbym, żeby na tym kole tutaj pojawiła się jakaś pianka, wtedy byłoby wszystko bardzo fajnie. W każdym razie na pewno sprzęt dobry, nie miałem nigdy żadnych problemów z zasięgiem czy innego typu. Nie ma tutaj żadnej anteny. No coś, co powiedzmy, że nie jest kluczowe, na pewno jest ok. Poza ładowarką i poza akumulatorami niewielki pakiet akcesoriów, to może dużo powiedziane, trochę pinów, jakieś dwa kluczyki imbusowe, klucz do kół i jeszcze jakieś dwa elementy. Nie za dużo tego tutaj jest, także trzeba być przygotowanym, żeby sobie troszeczkę podziałać, to jakiś zestaw kluczy by się przydał. Do tego zestaw naklejek oraz standardowo instrukcje, karta członkowska, KitKat klubu HPI oraz instrukcja obsługi, całkiem przyzwoicie zrobiona, czytelnie. Warto zapoznać się z taką instrukcją, nie tylko pod kątem takich bardziej jakichś zaawansowanych tematów, ale też zupełnie podstawowych, jeżeli ktoś dopiero wchodzi w to hobby, no to dobrze, żeby tutaj zapoznał się z wszystkimi tematami tutaj zawartymi. No i mamy naszego jumpshota. Miał być Monster Truck i w mojej ocenie Monster Truck jest wysoko zawieszony, ale nie na tyle wysoko, myślę, żeby był jakoś nadmiernie wywrotny. Myślę, że fajnie będzie śmigał. Kojarzy mi się, jeżeli chodzi o takie powiedzmy proporcje i takie ustawienie, kojarzy mi się z bulletem. Za chwilkę sobie nawet do tego bulleta go przyrównamy. Fajne malowanie, dobrze to wygląda, fajna buda. Napęd, tak jak już wspomniałem, na tylną oś.
Dosyć duże koła. Wydają się, że powinny dawać troszeczkę przyczepności. Jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, myślę, że nie ma tutaj mu co zarzucić. Wygląda naprawdę fajnie. Jeżeli zerkniemy sobie spod spodu, to zobaczymy, że tutaj HPI poszło w pakowanie baterii od spodu. Jest to rozwiązanie, które ma swoje plusy, ma też jakieś tam swoje minusy. Plusem na pewno jest to, że mamy nisko położony środek ciężkości, bateria jest umiejscowiona tak nisko jak można, natomiast jakimś tam minusem, przynajmniej dla mnie, można by tu zastosować nieco lepsze piny. W ogóle bym się cieszył, jakby HPI zerknęło na przykład na piny, jakie stosuje Traxxas, większe, dużo bardziej wygodne od tych często bolą paluchy, szczególnie na mrozie. Także to jest taka drobna uwaga. No, łatwo to wymienić, wiadomo, jest to pierdoła, ale fajnie jakby to się zmieniło. Akurat mnie by się to podobało. Jeżeli chodzi o ładowanie tutaj baterii, no to tak jak, bo miałem już do czynienia z wersją SC, czyli short course'em w tej konstrukcji, czyli jumpshotem SC, tam otwierała się zdecydowanie szerzej, albo w całości, przynajmniej na 90 stopni, albo jeszcze więcej. Tutaj nam się to blokuje, nie otwiera, także dostęp jest umiarkowany. Jest to jakiś minus. Z innych minusów, bo plus jest niewątpliwie nisko położonego środka ciężkości, natomiast no też zwraca się na to uwagę, że nie trzeba ściągać karoserii po to, żeby wymienić baterię. Akurat szczerze powiem, że dla mnie nie stanowi to żadnego problemu, żeby akurat te 4 piny z góry wyciągnąć i dostać się do akumulatora i wymienić. W tej chwili wiadomo, że wszyscy śmigamy jak już zaczniemy faktycznie się bawić na takich pojemnościach, że te czasy jazdy nie są wcale takie krótkie. Także to tyle z zewnątrz. Zdejmijmy sobie budę i zobaczmy, co tam mamy pod spodem. Jeszcze może dosłownie na chwilkę. Tutaj to, co kojarzy mi się pozytywnie, jeżeli chodzi o... One nie są na pewno przeniesione 1 do 1 z te wahacze z Blitza, ale jakością wykonania i tak na czuja, tworzywem wydają się bardzo zbliżone, co dobrze rokuje, jeżeli chodzi o ich wytrzymałość i taką twardą elastyczność. Zdejmijmy sobie budę i zobaczmy, co tam pod spodem. Wróć na chwilkę, zanim to zrobimy, zanim zdejmę karoserię, pokażę Wam na ile, bo tak jak wspomniałem, sprzęcik jest całkiem duży i to jest to, co od razu rzuca się w oczy. Powiedziałem, że kojarzy mi się z Bulletem. W pewnym oczywiście stopniu. No i mamy tutaj obok Bulleta, one mi się obydwa w kadrze za bardzo nie zmieszczą, ale możecie uwierzyć mi na słowo. Bullecik ma tutaj ała, ale tym się zajmiemy później i też w osobnym filmiku, jak będziemy mówić o Bullecie. Mogę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o wielkość, no to te dwa sprzęty mają ze sobą wiele wspólnego. Mianowicie oba mają okolice 40 cm długości i 33 cm szerokości, a rozstaw osi również jest podobny, bo to jest okolice 27 cm w jump shocie i nieco więcej, ale myślę, że nie wiem, może centymetr półtora tutaj w Bullecie. Bullet ma też akurat większy prześwit. Na pewno w pewnym stopniu jest to również kwestia ustawienia, natomiast jeżeli chodzi o ten parametr, to tutaj troszeczkę Bullet będzie nam
górowo. Ale nie o to chodzi, żebyśmy mieli drugiego buleta, tylko chodzi o to, że chciałem Wam pokazać, jak się mają tutaj te dwa sprzęciki zestawione 1:1 i że JumpShot nie ma tutaj się czego wstydzić. Mam jeszcze pod ręką mojego stand tracka, powiedzmy, czyli zaprawionego w boju Savage'a XS. Zawsze to powtórzę na każdym filmiku pewnie, że on tutaj wygląda na dużo większy z uwagi na te Badlandsy, które normalnie oczywiście nie są na nim założone. Jeżeli chodzi o wielkość, widzimy, że no tutaj jest wyraźnie mniejszy od JumpShota, tudzież JumpShot wyraźnie większy od niego. Zobaczmy jeszcze sobie z innej perspektywy. No muszę przyznać, że do najczystszych w tej chwili Savage nie należy, to prawda, no ale nie o to w końcu tutaj chodzi. I jeszcze takie porównanie z profilu. Zestawiłem tutaj tak, by tylna oś była w jednej linii obu sprzętów. No i możemy zobaczyć, o ile JumpShot tutaj jest pod tym względem większy. No i ostatnie już zestawienie. Ktoś by powiedział, że może niefortunne, ale co tam? Wielkościowe JumpShota, czyli Monster Trucka w skali 1:10 z takim tutaj o maleństwem, czyli Latraxem czy Traxasem Rayleigh w skali 1:18. Gdyby ktoś z Was zastanawiał się, na ile takie sprzęty różnią się wielkością, no to teraz już wie. I jeszcze widok z innej perspektywy. No i oczywistość została potwierdzona. Wracamy do samego sprzętu, który jest dzisiaj głównym punktem programu. Te piny naprawdę można by pomyśleć już nad innymi, mi się wydaje, większymi i bardziej wygodnymi po prostu. Ściągamy sobie budę i pierwsze co rzuca się w oczy, to mamy tutaj konstrukcję TVP, czyli Twin Vertical Plates, nic innego jak dwie pionowo równoległe ułożone płyty, między które wciśnięte mamy tutaj, czy umiejscowione wszystkie najważniejsze organy naszego sprzętu. Cała elektronika, serwo jest wodoodporne, to jest fajna informacja. Ta konstrukcja daje inspiracją. Tutaj jest cała gama Savage'y. Ona daje takie kompaktowe, no jest takim rozwiązaniem kompaktowym, daje sztywność, wytrzymałość. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Na razie jeździłem short course'em w tej konstrukcji. Tam jest to nieco, te płyty są jednak nieco dłuższe, natomiast wytrzymałościowo jak dotąd dawał sobie fajnie sprzęcik radę, jeździł też bardzo dobrze. Amortyzatory, no cóż, oczywiście olejowe, gwintowane, także możemy sobie ustawić wysokość taką, jaką chcemy. W pewnym stopniu możemy ją wyregulować. Silnik oczywiście, napęd na tył, silnik umieszczony z tyłu, przesłonięte zębatki. Wszystko zamknięte, dosyć szczelnie zabudowane. No, wszystkie takie rozwiązania mają swoje plusy i minusy. Tutaj do plusów można zaliczyć właśnie taką kompaktową, fajną, mocno zwartą konstrukcję. Do minusów na pewno dostęp do podzespołów, chociaż tutaj tak naprawdę za dużo tego nie ma. Przy napędzie na tylną oś nie będzie to nastręczało wielu problemów.
To, co mnie się podoba, sprzęcik nie należy do jakichś najcięższych, jest taki umiarkowany w wadze. Myślę, że ten silniczek będzie go całkiem sprawnie mógł napędzać. Jest to fajnie wyważone tutaj, jak dla mnie, przynajmniej się to podoba, jeżeli chodzi o jego prześwit, do jego wysokości takiej całkowitej i do położonego środka ciężkości. Myślę, że no, może to być blisko takiego fajnego złotego środka, bo z jednej strony mamy sprzęt, który pójdzie nam w całkiem już niezłym terenie, z drugiej strony nie szacuję, żeby miał problemy z traction rollami, z wywracaniem się nadmiernym na każdym, czy tam na co którymś zakręcie, ale zbyt często.